Биһиги Майабыт гимназията 1993 сыллаахха тэриллэн үлэлээн, отуттан тахха сылда буоллар сүрдээх баай историялаах. Ол курдук 2012 сыллаахха Майа лицейэ диэн ааттанан бу дьиэҕэ көһөн кэлбиппит. Онтон 2018 сыллаахха Иван Гаврильевич Тимофеев аатынан Майа лицейэ диэн буолбуппут. Онтон ыла дьэ үрдээх биир ситимҥэ киирэммит, наһаа үчүгэй эйгэни тэрийэн үлэлии-хамсыы олоробут. Сардаана Николаевна, биһиги лицейбит педагогическай коллектива, үөрэнээччилэрэ, үөрэххэ, үлэҕэ сыһыаннара уратыта уонна кистэлэҥэ туохха сытар дии саныыгын? Майа лицейин политехническай үөрэхтээһинин үгэстэрин салхаан, биһиги коллективпыт сэттис кылаастан саҕалаан физика, математика предметтэрин дириҥэтэн үөрэтэбит. Ол курдук, сэттис кылааспыт ХИФУ инженерно-техническэй институтун инженернай кылааһа, ахсыс кылааспыт Росатом инженернай кылааһа, онтон онус 11 кылаастарбытыгар технологическай, естественно-научнай хайысханы тутуһан оҕолору дириҥэтэн үөрэтэбит. Үрдүк сыаллары туруорабыт. Бу сыалы соруктары ситиһэргэ хас биирдии педагог бэйэтин тус сыалын ситиһэр, бырагыраамма хоруйан, суолун-ииһин чопчулаан үлэлээтэҕинэ эрэ ситиһэр дии саныыбын. Онон учууталлар хас биирдии учуутал Майа лицейигэр туспа бырагырааммалаах. Аныгы үйэ кэм ирдэбилигэр эппиэттээн биһиги үөрэхпит эйгэтин аһаҕас оҥоро сатыыбыт. Онон дьэ бу киэҥ үөрэх эйгэтигэр үөрэнээччи мунан хаалбакка сыаллаах-соруктаах үөрэнэрин туһугар киниэхэ индивидуальный образовательный маршрут диэн анаан оҥоһуллар. Бу индивидуальный образовательный маршрутунан оҕо биэтин сыалын-соругун туруоран, үлэтин былааннаан, тэринэн, көдьүүстээх буоларын ситиһэр. Онон биһи лицейбит үөрэнээччилэрэ, выпускниктара бу маршрутунан үлэлээннэр сыалларын-соруктарын чопчу ситиһэллэр. Хас биирдии оҕо бэйэтин сыалын-соругун ситиһэн үрдүк үөрэххэ киирэригэр дьулуһабыт. Аныгы үөрэххэ наука эйгэтигэр уонна идэлээх буолууга оҕону үөрэтии, иитии үрдээҕин биһирэнэр буолла уонна ирдэбиллээх да буолла. Ол сиэринэн Саргылаана Георгиевна, мин ыйытыахпын баҕарабын, биһиги лицейбит үөрэнээччилэрэ бу научнай эйгэҕэ уонна идэлээх буолууга сыһыаннара хайдаҕый? Тыа сиригэр үөрэх киэҥ эйгэтин тэрийэргэ оҕо олорор уонна үөрэнэр сириттэн тутулуга суох сайдыан уонна үөрэниэн сөп. Үөрэх уонна иитии эйгэтин кэҥэтэн Майа лицейа инженерно-технологическай үөрэхтээһини сайыннарар консорциумга баар. Бу консорциум оҕолорго уонна учууталларга араас үөрэҕириини ыытар, научно-практическай конференциялар буолаллар, олимпиадалар уонна чемпионаттар буолаллар. Оҕо ис кыаҕын, дьоҕурун, өйүн-санаатын сайыннарарга Сайдыс диэн ресурсный центр үлэлээн кэллэ. Манна оҕолорго сыал-сорук туруоран, сайыннаран, чинчийэр үлэҕэ сыһыаран, олимпиадаларга кытыннаран 2024 сылтан бүтүн Арассыыйатааҕы «Шаг будущее» программа ассоциированнай координационнай центра буолабыт. Фонд будущее поколений көмөтүнэн Май лицейигэр 2021 сылтан Сайдыс технопарк үлэлиир. Бу технопаркаҕа оҕолор учууталлары кытта биир хамаанда буолан инженерно-техническай, технологическай уонна IT бырайыактары оҥорон олоххо киллэрэллэр. Уонна биир хайысхатынан буолар оскуола бизнес инкубатора. Манна оҕолор уонна учууталлар бизнес уонна предпринимательство хайысхатынан бырайыак оҥороннор олоххо киллэрэн эбии доходка тахсаллар. Моя профессия IT диэн конкурска хаһыс да сылын ситиһиилээхтик кыттабыт. Холобура, быйыл Фонд будущих поколений көмөтүнэн 11 класс үөрэнээччилэрэ Калининград курдук куоракка баран кыттан ситиһиилээх кэлэн үөртүлэр. Центр опережающей профессиональной подготовки диэн тэрилтэни кытта ыкса үлэлээммит «Моя первая профессия» диэн бырайыакка киирэн, оҕолорбут «Основа программирования» диэн курска үөрэннилэр. Биир күүстээх хайысхабытынан буолар «Инженерный прорыв» диэн төрдүс сылын үлэлиир сайыҥҥы научнай үөрэтэр лааҕырбыт. Холобура, быйыл бу лааҕырга 125 оҕону хабан үөрэттибит. Биһиги бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев. үөрэҕирии хайысхатыгар сүрдээх улахан хардыылары оҥорбута. Ол курдук бэйэтэ президент оскуолаларын ситимин тэрийэн, бу ситимҥэ Майа гимназията биир бастакыннан киирбитэ. Онтон кэлин бу хамсааһын арыый мөлтөөн барбытыгар көҕүлээн тэрийэн, хаттаан тэрийэн, эмиэ бу тэрээһиҥҥэ биһиги лицейбит эмиэ биир бастакыннан киирбитэ. Кини бу хамсааһыҥҥа этэр этиитэ сүрүн идеята буолар этэ. Бу үөрэҕирии биэс хайысхата диэн сүрүн принциптэрэ. Ол туһунан Светлана Семеновна эн тугу кэпсиэҥ этэй? Иитии-үөрэтии биэс сүрүн хайысхатын тутуһан үлэлии сылдьабыт. Музыка барыбытыгар, саахымат эйгэтэ, спорт, тылы билии, уруһуй эйгэтэ бырайыактар 2023 сыллаахха атырдьах ыйынааҕы үөрэҕирии үлэһиттэрин мунньаҕар президент ситимин оскуолаларыгар үөрэҕирии иитии концепцията ылыллыбыта. Ити, ити сылтан бу биэс бырайыагынан тон биһиги үлэлии сылдьабыт уонна бастыҥнар хамсааһыннара бырайыактарыгар оскуола тыйаатыра, оскуола түмэлэ, оскуола спордун клуба ити бырайыактар кэккэ ситиһилэрдээхтэр. Холобурдаан эттэххэ, быйыл Кыайыы аҕыс сылыгар анаан сахалартан бастакы Сэбиэскэй Союз геройа Федор Кузьмич Поповка аналлаах спектакли Майа нэһилиэгэр дьоҥҥо сэргэҕэ таһааран турабыт. Бу манна уратыта диэн бу биһиги оскуолабыт 100% оҕолоро бары бу спектакльга киирэн бэйэлэрин сэмэй оруолларынан главный оруолларга да буолан кытыннылар. Бу проект уратыта спектакль туруоруутугар уонна кини сценаҕа тахсарыгар төһүү күүс буолулар биһиги төрөппүттэрбит, оҕолор уонна учууталларбыт. Ононтон биһиги санаабытыгар бу кыайа 10 сылыгар бэйэбит оскуолабыт сөптөөх оттон кылаатын киллэрдэ диэн этэбит. Үөрэтэр оҕолорбут хайдах майгылаах-сигилилээх дьон буолан тахсаллара барыбытын долгутар. Биһиги күннэтэ оҕоҕо тиэрдэр үөрэхпит төрүттэрэ киһини личность быһыытынан үүннэрэргэ, байытарга туһуланаллар. Ол эбэтэр киһилии сиэрдээх майгылаах, эт-хаан өттүнэн чэгиэн-чэбдик, киэҥ билиилээх-көрүүлээх, үрдүк культуралаах ыччаты иитэн таһаарыахтаахпыт. Ну, сылбытын ситиһэргэ биһиги учуутал, үөрэнээччи уонна дьиэ кэргэн диэн социум оруолларын ситимнииргэ дьулуһабыт уонна сыллааҕы былааммыт барыта ол тула барар. Онон биһиги мин дьоҕурум олоххо тирэҕим диэн эркээйи эргиирин программатынан үлэлээн олоробут диэн этэбин. Татьяна Спартаковна, эн Майа гимназияттан саҕалаан математика учууталынан үлэлии сылдьаҕын уонна бу кэлин бэйэн наука эйгэтигэр ылсаҥҥын педагогическай наука билимин кандидата буоллун. Онон эн салайааччы буоларын быһыытынан бу математика уонна наука эйгэтэ хайдаҕый? Мин уопсайынан педагогическай үлэбин математика учууталын быһыытынан бу Майа гимназиятыгар саҕалаабытым. Ону ол саҕалыахпыттан президент ситимин оскуолатын буоларын быһыытынан манна Михаил Ефимович Николаев бэйэтинэн бу оскуола учууталларыгар улахан сорук туруорбута научнай үлэҕэ сыһыарыыга, онон дьарыктанарга. Ол саҕаттан ылсан уонна тон математика учууталын быһыытынан үлэлии сылдьан научнай темабын быһаарынан бу 2024 сыллаахха биир үлэм саамай киэн туттар түһүмэҕэ буолар. Липецкай уобалас Елецкайдааҕы Бунин аатынан государственнай университетын диссертационнай советыгар тиийэн кандидатскай диссертация көмүскээбитим. Ол математикаҕа методика специальноһыгар темата преемственность самостоятельной деятельности в процессе обобщения знаний при углубленном обучении математики диэн. Бу үлэттэн именно гимназияҕа уонна билиҥҥи лицейскэй үөрэхтээһиҥҥэ, дириҥэтэн үөрэтиигэ, математиканы үөрэтиигэ уонна уопсайынан бу биһиги сайдыы программабыт концепциятыгар олох толору ол онтон ситимнэнэн тахсар үлэ буолар. Ол курдук бу коллегаларым Кэпсээбиттэрин курдук, бу араас оҕо дьоҕурун тыа сирин оҕотугар сөптөөх эйгэни сайыннарарга саамай бу мотивация диэн нууччалыы эттэххэ. үөскүүр кэмэ орто үөрэх түһүмэҕэ буолар. Бэһистэн тохсуска ылы кылаас кэмигэр оттон оҕо самостоятельнай үлэ навыктаах, үөрэххэ интэриэстээх буола улаатар. Оччоҕуна дьэ улахан онус кылааска тахсарыгар профильнай үөрэхтээһиҥҥэ бэйэтэ үөрэҕи ылынарга дириҥэтэн үөрэтиигэ бэлэм киһи буолар диэн. Михаил Ефимович Николаев ситимин оскуолаларын оҕолоро сетевой үөрэхтээһиҥҥэ киирбиттэрэ Московскай физико-техническэй институт дириҥэтэн үөрэтэр программатыгар үлэлэһэ сылдьаллар. Биһиэхэ 2000 сүрбэ сыллаахтан сайдыы программата суруллан үлэлээн 2024 сыллаахха сүрүн отто түһүмэҕэ түмүктэннэ. Республика политехническай хайысхалаах оскуолаларын биир бастыҥнара буолар. Уоннаттан РАЕКС диэн рейтинговай система сыаналаабытынан республика 10 бастыҥ оскуолатын иһигэр ааттана сылдьыбыт. Ол үрдээҕин оттон онон киэн туттабыт. Уонна биһи коллективпыт үрдээх айымньылаахтык команданан түмсэн оҕолору төрөппүттэри кытары биир санаанан үлэлииллэрэ ити коллегаларым эмиэ ону этэн аһардылар буолар уонна салайар ньыма манна эмиэ улахан оруолу ылар диэн саныыбыт уонна проектно-целевой подход диэн нууччалыы аата бу маннык үлэ концепциятыгар олоҕуран биһиги салайыннар уонна үлэбитин тэринэр ньымабыт манна олоҕурар. Инньэ гынан биһиги быйыл саҥа сайдыы программатын ылсан үлэбитин саҕалаатыбыт. Онтугайбыт оттон туһуланар бу инженерно-технологическай үөрэхтээһини тыа сирин оҕотугар тириэрдэн, онно сөптөөх эйгэни тэрийэргэ диэн. Ити курдук объединяя лучшее быть первыми диэн биһиги Михаил Ефимович Николаевпыт эппит тылларын ылынан, соруктанан үлэлии-хамсыы олоробут. Уонна бу тыа сирин олоҕор биһиги оҕолорбутун, инники кэскиллэрбитин инникигэ, үрдүккэ, үтүөҕэ сирдиибит.